kembali lagi di Harlis Baine Channel. Dan jangan lupa di-like, share, komen, dan subscribe. Semoga video-video kita dapat menghibur teman-teman semua. Dadah! Ah, tola na bongi te. Oya khögu kitö sa'ae ba ufamawa dania, ube böli HP-ku. Uböli khögu HP sebua böli si fa 5 juta. Hadia halöŵömö, Ama Zana Uka yaŵa? He mukai kitö wö, Ama Hetuku. He moroi khögu. Mukai kitö khögu. Aha, aisua oya kitö khögu. Hadia khöu da'a? Ya iya, ha. Hadia lö ö'ila gola da? Ba khöma ha ba ye gola. Ya lala. Ba ya ba lala gola. Ha. Hadia lö ö'ila ba gola da? Ba ya tenga ba gola hö ne, ya ba gola da ba khöma ha. Khöu zi tabai ba khögu zi tabai. Ya gola, ya gola. Tenga atö gola. Hadia makasu? Börö me ara ndrögö sefo atö lö ö'ila. Na lö ara ndrögö sefo ö'ila, mo ma kaoni cocopa noa ba wo paceki gola. Hai sasale. Macam-macam ndrögö. Hana HP-ku? Wah. Böi oloi-oloi bale. Hal bapak sökhi. Moja. Böi oloi. Dena mau ndra'o, sabar. Böi oloi. Hal bapak sökhi. Böi oloi. Hana bözi ndra'o. Ba hana ukai ke. Yae ko, yae kola, ya, yae kola, sena ade. Da'a kola. Ara terkesef. La ila guna da'a. Manabuli ta dania, takaoni caca mbanua. Me lö na sodeko mbersefo. Hai, sa. Ah. Aku bapak sökhi. Ba kaoni caca mbanua. Kaoni, takaoni. Ba kaoni caca mbanua. Kaoni. Ah, amateu. Hana bunu ndra'odo. Hana bunu ndra'odo. Hana bunu do, Ama Zano.